aniversáriu ne'ebé ke halo tinan sia, 9 anos, nono aniversário da existência de Tatoli. Ha'u rona Tatoli ninia moto ka ninia prinsípiu maka dehan laleno, Tatoli, homan ba lia-loos. Hanoin ida-ne'e la'ós ba konseitu ka prinsípiu ba Tatoli de'it. Maibé ne'e ba ajénsia hotu-hotu ne'ebé ke servisu iha média. Laleno, hanoin katak tenke sai laleno. Husi informasoens, husi dadus, maka ita reflete ita-nia realidade i ita korrije ita-nia an se sala. Laleno la signifika katak ita atu homan ka, ita atu inventa dadus soran ema, ou fahe ema. Ida-ne'e ha'u hanoin katak ezisténsia nove tinan sia sei uitoan. Maibé ha'u haree ba ninia estrutura, elementu sira ne'ebé ke ativu iha Tatoli nia laran komesa aperfeisoa an, atu sai profisionál, atu sai ita dehan katak matadalan loloos ba ita-nia inan-aman sira, hato'o informasaun ida ne'ebé klaru, informasaun ida ne'ebé justu, mais transparente. Porque ita hotu-hotu hatene katak liuhusi informasaun, liuhusi jornais, liuhusi média, maka ita koñese ita-nia an i koñese ema seluk. Mas dala barak ou dala ruma, média la iha responsabilidade bele husi ninia informasaun, husi ninia notísias, bele hafahe ema, bele kria problemas iha nasaun laran mós iha. Mas ha'u hanoin, ha'u fiar Tatoli, biar foin halo 9 anos, mas ha'u fiar katak futuru sai futuru ida ne'ebé ke nabilan, futuru ida ne'ebé ke sei nakonu ho susesu. Parabéns, dala ida tan ba Ajénsia Tatoli. Obrigadu.